Tapi uroe nyoe kon, asai tasôk silop meuhai, hana mangat até taseumayang. Pakon teuingat teuh, icok ata lôn. Otomatis meunyoe ka icok silop kulét, nyang itinggai silop Swallow. Taeu teuk silop Swallow tinggai meuseujid meubaréh silop Swallow. Eunteuk tapeuriksa silop Swallow nyan uneun mandum-mandum, wie lé soe-soe. Subhanallah, umat Islam. Tajak u meuseujid, meunyoe andai kata meuseujid nyan luwah lapangan jih meuatô ikeue Kijang Innova mandum, BL-BL mirah. Ilikot Kijang Innova Avanza mandum. Ilikot Avanza Escudo mandum. Ilikot Escudo barô moto-moto sedan. Meuatô blah radeh Kijang kapsul mandum. Teunang taseumayang. Tapi uroe nyoe kon ureuëng kaya payah geujak lam gampông jak seumayang. Ban geutamong ureuëng kaya ngon moto mewah sab geupeudong moto, igét nyan ban geucok mantong moto nyan. Mantong plastik kurusi, mantong plastik dalam. Ka trok ureuëng gasien jak peudong itangen sampéng moto. Ureuëng kaya meuduek-duek até geuék reubah itangen ateueh moto droe. Meunyoe reubah keunong teutang meucureh moto droe ku 5 juta ongkoh deumpul mantong ongkoh cék. Meusti teukeudi geubeudôh ureuëng kaya nyan geucok itangen, geupinah, geubeuet, geupeuduek laén. Peue kheun lé ureuëng gasien? Eh, sambang that! Sigoe ék mata tangen-tangen lom pinah. Nyan, akai ureuëng gasien bumi lanya gob, dia teunang até. Nyang mangat tabeuet itangen, pam, tapéh beumaté geuh inan ngon cahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna Rajaba syahrullah, wa Sya'bana syahri, wa Ramadana syahru ummati." Sadaqallahul azim wa sadaqar rasulun nabiyul karim. Amma ba'du, hadirin wal hadirat, kaum muslimin dan muslimat, para pendengar dakwah yang dirahmati Allah. Marilah sama-sama segenap lapisan garisan puja beserta pujoe geutanyoe puwoe keu hadirat sidroe Po Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiranya Allah bak malam nyang mulia nyoe mantong neupeusinggah umu nyang panyang, mantong neupeusinggah nikmat panghulée nikmat keupada geutanyoe bandum, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Juga Allah ka neubri keuseumpatan dan keuseuhatan keupada geutanyoe seuhingga geutanyoe ka hadir bak malam nyang mulia nyoe. Hadirin sidang pendengar dakwah yang dimuliakan Allah. Geukheun lé Nabi, "Inna Rajaba syahrullah," sesungguhnya Rajab buleuen Allah. Pakon Rajab buleuen Allah? Meunyoe lé ureuëng meusti teungku Rajab buleuen Allah, Sya'ban teupo buleuen, Dzulkaidah teupo buleuen, Muharram teupo buleuen, Safar teupo buleuen, Rabiul Awal teupo buleuen. Peue buleuen nyan kon buleuen Allah? Jawaban, ubena buleuen mandum buleuen Allah. Teuma keupeue geukheun Rajab buleuen Allah? Saban lagée geutanyoe ma aneuk. Geutanyoe na aneuk teumeunam meusti. Ikheun lé gob kajak laju bak bapak Teungku Maé ka lakée. Keupeue ikheun bapak Teungku Maé? Padahai aneuk gobnyan kon Maé mantong, Maun pih na. Kon i Ramli mantong, i Ramlah pih na. Kon i Hanafi mantong, i Hanifah pih na. Kon i Syafi'i mantong, trok bak i Syafi'iyah pih na. Tapi pakon ikheun bapak Teungku Maé? Mungkin Maé nyoe saboh lagawan nyang jeuet keu teungku. Ataupun meunyoe kon ikheun bapak Teungku Maé, kajak laju bak bapak si Maé. Maka pakon ikheun bapak si Maé, pakon han ikheun bapak si Maun? Mungkin si Maé nyoe aneuk nyang tuha. Berarti na keulebihan. Ya. Meunyoe meunan Rajab juga ada keulebihan. Keulebihan buleuen Rajab, ya, neupeugah lé Nabi, antara laén Rajab nyoe meutuléh ra jim ba. Rajab. Ata meunoe katanyong ladôm di ureueng Aceh, di katanyong nyoe peue buleuen? Rajab. Na nyang tanyong jab bak kheun buleuen. Meutamah Rajab. Sebenarnya meutuléh Rajab. Ata ureueng Aceh nyoe galak that bubleue-bubleue bahasa. Meusti contoh, uroe phon geupeugöt donya lé Allah, Ahad. Ahad bahasa Arab satu. Ahad itu wahid. Wahid satu. Entah keunong bak ureueng Aceh kon Ahad kheun, aleuhat. Pane aleuhat? Mungkin ureueng Aceh karena galak ih-ih sabe, maka geutamah aleuh. Isnani, isnain dua. Entah trok bak ureueng Aceh, seulanyang. Jauh that meupli. Taboh nan ureueng Ismail. Ismail nyan kon nan nabi. Teutrok bak ureueng Aceh, Maé. Teuka-teuka lam kitab hana tuléh Maé. Taboh nan Abdul Muttalib. Teutrok bak ureueng Aceh, Italib. Meupli bahasa. Nyan jauh that bahasa meupli. Nyang gura, geutanyoe meunyoe ata gob, beutôi takheun. Meusti contoh nan, soe nan Presiden Amerika, W Bush. Ipo i abah deungoe. Soe nan inong Ikang Fauzi nyang jeuet keu anggota dewan, Marisa Haque. Bakal kalah na. Entah nan ureueng droe teuh ka hana rôh bak takheun. Ya, nyang keujeuet nyoe buleuen Rajab. Ra jim ba. Sedangkan Rajab itu tiga huruf, na makna masing-masing. Ra yang pertama rahmatullah. Rajab nyoe buleuen geuplè rahmat lé Allah. Meuitanyoe lé ureueng peue mandum meurumpok rahmat teungku. Meunyoe geutanyoe hana tajak bak jalan nyang geuplè rahmat, han mungken geutanyoe meurumpok rahmat. Ka, itu yang pertama, tasingkat-singkat. Yang kedua, jim, jim jurmul abdi. Jurmul abdi adalah dosa seorang hamba. Di mana buleuen Rajab buleuen geupeuampon dosa lé Allah. Keu soe geupeuampon dosa? Keu ureueng nyang tem lakèe amphon. Contoh lôn peugah nyoe Taubat. Taubat sidroe ureueng Majusi di masa Hasan Al-Basri. Hasan Al-Basri rupanya bak lorong gobnyan, meusti lagèe nyoe na lorong keudéh. Toe-toe rumoh Hasan Al-Basri na sidroe ureueng tukang seumah apui. 70 thon ka geuseumah-seumah apui. Rupanya di ureueng nyan keuneuk maté geuh, teungoh sakratul maut. Rot that na doa geuh. Ureueng laén ka abéh ijak-jak, na sidroe ureueng geupakat Hasan Al-Basri. "Hasan, ada apa?" "Jak tajak bak si pulan," nan ureueng Majusi nyan Simun. "Jak tajak bak Simun, Simun sang brat sakét." Keumudian Hasan Al-Basri geujak. Rupanya trok keunan Hasan Al-Basri geuduek di sampéng ureueng Majusi nyang seumah apui nyan keuneuk maté. Geutanyong lé Hasan Basri sikrek, "Mun, ada apa, Hasan? Pakon kah han katamong lam Islam?" Ijaweueb lé ureueng Majusi nyan, "Hasan, ada tiga macam penyebabnya saya tidak mau masuk Islam. Lhèe macam seubab nyang na bak ureueng Islam sehingga lôn han lôn tamong Islam." Geutanyong lé Hasan Basri, "Peue ata lhèe macam nyan? Cit tulông kajelaskan satu persatu." Ijaweueb lé ureueng Majusi nyan, "Nyang peurtama, Hasan, lôn han lôn tamong Islam. Ureueng Islam sabe-sabe peugah beunci keupada donya. Sebab donya nyoe tipu daya, donya nyoe mal'un, dunia ini dilaknat oleh Allah. Ureueng Islam sabe-sabe peugah beunci keu donya, keupeue talét donya, donya nyoe akan tinggai." Sabe-sabe bak babah ureueng Islam lagèe nyan. Tapi kenyataannya yang sering saya lihat, umat Islam selalu mengejar dunia. Gadôh lét donya. Nyoe keuh nyang sering tapeugah ilèe. Rata ureueng peugah, "Donya nyoe mandum akan tatinggai, donya akan tawoe, Allah tinggai mandum, peue tamita, peue takarap donya, donya akan tinggai." Tapi di ureueng peugah pih nyan karap. Teubayang ureueng, eunteuk takheun donya, eunteuk bayang ureueng, eunteuk takheun donya adalah rumoh nyang raya. Jadi meunyoe ureueng lalè geupeugah rumoh raya-raya, geupeugah lé ureueng gasien, "Peue takarap that rumoh raya-raya, nyan mandum donya, watèe maté tinggai mandum." Sang-sang rumoh raya tinggai, meunyoe rumoh ubé-bé bu kulah, jeuet taculok lam kubu. Meunyoe tabloe moto barô, geukheun lé ureueng gasien, "Peue tabloe moto barô? Oh, maté-maté mandum tinggai." Jadi, peue cit tabloe, itangén nak jidalom lam kubu. Jadi, teubayang geutanyoe hanya ureueng kaya nyang dipeungeut lé donya. Ureueng gasien hana dipeungeut. Pakon? Sabab meunoe, ureueng gasien teuh meugreb lalée ngon manok. Pulop-pulop manok. Jadi, manok nyan kon donya, peue cit ngon manok akhirat. Malam-malam Jumat lalée taloe jalan geumeukat boh rambot, lalée taloe jalan geumeukat boh drin. Nyan kon donya. Nyan boh drin akhirat. Seolah-olah itu bukan dunia. Padahai mandum geutanyoe. Ureueng gasien lalée ngon donya, ureueng kaya pih lalée ngon donya. Meunyoe meunan umat Islam peugah benci keu dunia, tapi umat Islam itu tertipu daya oleh dunia. Makanya penyebab pertama Hasan, lôn han lôn tamong Islam. Satu. Nyang keudua, ureueng Islam mandum peugah-peugah mandum yo keu maté. Tanyoe akan maté, tanyoe akan talop lam kubu, lam kubu nyan na peusoalan kubu, akai tanyong lam kubu meunoe-meunoe, ata bulan, sabe cerita keu maté. Tapi umat Islam itu sebenarnya tidak membuat persiapan untuk mati. Awaknyan mandum hana peugét persiapan keu maté. Meunyoe sakira ureueng peugét persiapan keu maté, dub na jai maté watée tsunami ureueng. Itu satu contoh kepada geutanyoe. Meulalée teuh ureueng geutanyoe lalong lam ibadat, peugét persiapan keu maté, tapi ternyata maté nyan hana jeuet keu peringatan. Yang sering kenyataan saya lihat, Hasan, ureueng Islam lupa kepada mati. Maka ini penyebab kedua saya tidak mau masuk dalam Islam. Geutanyong lé Hasan Basri, si macam tu cit ka peugah lom. Nyang keulhée Hasan, lôn han lôn tamong Islam. Ureueng Islam mandum jipeugah pada satu saat mereka akan berjumpa dengan Tuhannya. Tanyoe akan meurumpok ngon Allah, akan takalon wajah Allah, pakriban Allah. Uroe nyoe ureueng Islam pakon jipeugah keu kamoe, "Hai, peue taseumah nyan, nyan mandum mata hana, nyan kon Tuhan, jih kon Tuhan." Tatanyong bak awaknyan, "Nyang toh Tuhan jih?" Tatanyong bak umat Islam. Jipeugah lé awaknyan, "Tuhan kamoe hana beureubeuntuk, meunoe hana meudeh. Singoh pada akhirat kamoe akan meukalon Tuhan kamoe." Tapi ternyata umat Islam buet nyang jipeubuet bak uroe nyoe, buet jeuet keu murka Allah. Pajan meurumpok awaknyan ngon Allah? Ikheun lé Majusi nyan. Nyoe keuh lhée macam nyoe Hasan lôn han lôn tamong dalam Islam. Di Hasan Basri geudeungoe meunan jipeugah Majusi nyan rab reuloh dada, meugudum-gudum jantong. Ingat Hasan Basri cukup tajam mata batinnya ketimbang nyoe sebenarnya cit tutoe-tutoe ulama kamoe nyoe ka salah tutoe ka rubak jih. Untông Hasan Basri trok uroe nyan, adak meugeutanyoe teungku payah takeubah KTP, cok KTP kah keudeh jak woe ju malée. Nyan tutoe ureueng Majusi. Geukheun lé Hasan, "Hai, meunyoe meunan, ikah 70 thon ka kateumah apui, padum thon ka kateumah apui?" "70 thon, Hasan." "Kah 70 thon kateumah apui, lôn 70 thon kuseumah Allah. Bak uroe nyoe tapeudeb apui, taculok jaroe dua-dua lam apui. Meunyoe beutôi ata kah, kah hai pajoh, meunyoe beutôi ata lôn, lôn hai pajoh." Blom geupeudeb apui lé Hasan. Geuculok aju jaroe Hasan Basri lam apui, rab sijeuem lam apui hana tutôp. Untông Hasan Basri jak, adak meudroe kujak, dak jeunla kubrôh. Akli han teujeuet teungku. Ipeukhém lé Majusi likot, jak lom laén lom dua teuk. Ternyata Hasan Basri geuculok ju jaroe hana tutong lam apui. Ieu lé Majusi nyan, nyan kujeuet droe. Peuthat droe keu 70 thon ka kuseumah apui. Geusuet jaroe Hasan Basri, ikheun lé Majusi, "Hasan, jadeh kutamong Islam." Adak meurôh tanyoe jak peue taseuôt, jadeh kutamong rak gah, saban kée ngon gah. Rupanya ikheun lé Simun nyan peunyeumbah api, "Hasan, lôn uroe nyoe lôn tamong Islam deungon catatan, tahe ureueng-ureueng tuha beupadum droe, peujabat-peujabat daerah nyoe. Alheuh nyan Hasan, bila lôn maté, tulông gata nyang seumanoe lôn beungon jaroe gata. Gata nyang peukubu lôn beungon jaroe gata. Alheuh nyan Hasan, nyang teurakhir, tatuléh saboh surat, surat jaminan bahwa lôn han geuazeueb lé Allah singoh. Ya. Watée maté lôn, tacok surat nyan tapeureugam lam jaroe lôn. Keuneuk peurumpok ngon Allah, keuneuk peuleumah surat jaminan nyan." Di Hasan Basri teukeujot geubai peugah kutem tamong Islam, geutuléh ju surat. Plak geutuléh, geuteken lom, plak geuteken. Tidak kena azab sama Allah. Puhong geuh ka geutuléh. Geuhôi ureuëng padum droe mengucap, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Dia menghembuskan nafas yang penghabisan. Geucok Majusi nyan geuseumanoe lé Hasan Basri. Óh lheueh geuseumanoe, geupeugah phan, óh lheueh nyan geuseumbahyang, geucok geukulub lam kubu deungon tangannya. Geucok surat ata geutuléh lé Hasan Al-Basri, geugulong-gulong surat nyan, geupeuduek bak jaroe, geupeumat bak jaroe, sehingga geukubu. Eunteuk malam meuhan jeuet deungon Hasan Basri, simalam beungoh hana teungeut geuh, ingat nyan nyang ka gura. Keupeue kujak tuléh surat bahwa jaminan han geuazeueb lé Allah, meudroe koh hana kutu'oh lom nyoe, kiban kutuléh jaminan keu gob. Nyoe ka meuramah. Droe ku teungoh buhuk, kutulông ureuëng buhuk lom. Meudroe koh hana surat jaminan han geuazeueb lé Tuhan, kiban kutuléh keu gob, nyan nyang ka gura lom. Rupanya teungoh geupike-pike nyan lé Hasan, blak teungeut geuh. Watée teungeut Hasan, meunan teungeut geuh, geulumpoe lé Hasan Basri, Majusi nyoe muka jih cukup bercahaya-cahaya lagée buleuen purnama, pakaiannya begitu indah, dia memakai mahkota bak ulée cukup tari. Surat bak jaroe. Geutanyong lé Hasan Basri, "Eh mon, mukamu begitu bersinar bercahaya, ada apa gerangan?" Ijaweueb lé si Mun peunyeumbah api nyan, "Hasan, dengan satu kata-kata, 'Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah,' Allah membebaskanku daripada api neraka. Kon karena surat jaminan gata, Hasan. Meunyoe meunan nyoe pat surat jaminan nyoe mantong tacok pulang tadi." Geuramah laju lé Hasan Basri, peuet teukeujot geuh, ban geukalon lam jaroe ka na surat jaminan nyan lom pulang. Sehingga neukheun lé Hasan Basri, "Ya Allah, si penyembah api 70 tahun dia menyembah api, dengan satu kata-katanya telah Kau ampunkan dia, ka neupeuamphon, ya Allah. Bagaimana dengan diriku, 70 tahun sudah kusembah dirimu, ya Allah. Apakah Kau tidak akan mengampuni diriku, ya Allah?" Nyan geulakée amphon lé Hasan Al-Basri. Hadirin yang berbahagia, nyang peureulée peugah Majusi 70 thon ka iseumah apui, dengan satu kalimah saja dia diampunkan oleh Allah, geuteurimong taubat. Ka, nyang keudua, jim jurbul abdi. Nyang keulhée, Rajab bunoe rajim ba. Ba nyan birrun, kebaikan. Buleuen Rajab, buleuen geublée kebaikan lé Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan kebaikan nyan teutumpah kepada geutanyoe banmandum bak buleuen Rajab nyoe. Hadirin yang berbahagia, di antara sekian banyak peristiwa Isra dan peristiwa di buleuen Rajab, peristiwa yang luar biasa, peristiwa Isra dan Mi'raj. Cit ada nyang bak ureuëng pakon Isra Mi'raj? Teuntée jawaban sama-sama ka tamaklum. Isra dan Mi'raj nyan adalah untuk jak cok sembahyang. Cit ada nyang bak ureuëng lom. Keupeue jak cok sembahyang harus Nabi beurangkat jak cok sembahyang? Pakon han geuwahyu mantong melalui malaikat? Sebab ubena ibadah-ibadah nyang laén mandum geuwahyu lé Allah. Pakon seumayang Nabi harus beurangkat jak cok? Meunyoe tapeugah ngon bahasa geutanyoe, pakon seumayang han geu-SMS mantong? Keupeue Nabi harus beurangkat? Nyoe keuh inoe meunandakan bahwa leubeh ibadah seumbahyang ngon ibadah nyang laén. Seumbahyang hana jalan untuk tinggai, terkecuali ureuëng inong. Ureuëng inong jeuet tinggai. Contoh lôn peugah, sidroe sahabat Nabi geumeukawen na peurumoh geupeuet. Peurumoh geupeuet droe. Bak saboh uroe geucok peurumoh geuh ban peuet geupeuduek. Geupeuduek ban peuet jipeuduek. Peurumoh sahabat jipeuduek ban peuet, hana paké-paké. Di peurumoh geutanyoe iduek seumawai saboh, i Bireuen saboh, i Siwa Bete, jak i Bireuen nyang paké keudeh. Dak meudeh empat, iduek seumawai saboh, di Bireuen saboh, keupeue jak Siwa Bete keudeh jak nyang paké, i meusaja keudeh. Peurumoh sahabat jipeuduek ban peuet hana karu-karu. Seunyum ban peuet. Bak siuroe geutanyong lé sahabat nyoe, tanyong lé lakoe bak peurumoh, "Adinda, adindaku beureuempat, na lôn cut abang, na kamoe cut abang. Lôn tanyong saboh peurtanyaan, tapi beusép alasan. Bila salah bak tajaweueb, meunyoe na lé nyan hanjeuet saban jawaban. Meunyoe saban-saban tiru ata gob nyang gata ban peuet, teutap lôn taleuek lhée teuma dum." Peuet ban peuet peurumoh nyoe teukhém-khém bak ureuëng muphom-muphom. Adak meupeurumoh uroe nyoe nunggu ban pui lakée idin, mubuet laju, adak nan taleuek pih ka taleuek droe ku. Awai jih taleuek nyoe. Peuduek ban peuet geutanyoe, adinda nyang peurtama, lôn tanyong bak gata beusép tabi alasan. Seumayang siuroe simalam padum rakaat? Geujaweueb lé inong nyang geuphon, ilôn cut abang 17 rakaat siuroe simalam. Geutanyong peue alasan siuroe simalam 17 rakaat? Leuhô peuet cut abang, tambah asa peuet jeuet lapan, tambah meugrib lhée jeuet 11, tambah isya peuet jeuet 15, tambah suboh dua rakaat jeuet 17 rakaat siuroe simalam. Oh, paih alasan. Seulamat, seulamat. Tapi kalau teuntée seulamat that, lhée teuk paih, meunyoe salah awaknyan gata lhée cit ulanta. Oh. Mudah-mudahan seulamat lôn. Tanyong bak inong nyang keudua, adinda nyang keudua, lôn tanyong bak gata, seumayang siuroe simalam padum rakaat? Ci jaweueb, hana ci tiru-tiru ata gob, beusép alasan. Jijaweueb lé inong keudua, lah 15 mantong. Maka 15, peue alasan? Jijaweueb, meunyoe keunong uroe Jumat, soe nyang ka seumayang peuet rakaat? Maka uroe simalam takeunong uroe Jumat, kon, Jumat kon dua rakaat seumayang. Keumbali meu-17 takoh dua, ka tinggai 15. Oh, nyoe, seulamat. Seulamat gata dan seulamat inong geuphon. Tapi kalau teuntée jih, dua boh tu keu. Dan nyang bak inong nyang keulhée, i gata cut adék, siuroe simalam padum rakaat seumayang? Jijaweueb lé inong nyang keulhée, ilôn cut abang 11 mantong. Peue alasan gata 11? Geujaweueb lé inong nyang keulhée, meunyoe tamusafir cut abang, jeuet takoh leuhô dua rakaat, asa dua rakaat. Mai 15 ka takoh peuet tinggai padum? Meunyoe uroe Jumat bunoe ka takoh peuet, ka tinggai 11. Oh, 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 oh. Sip alasan. Geutanyong nyang keupeuet, nyoe peunentuan. Meunyoe gata salah, ban lhée awaknyan teutap mandum keu gata lhée. Tanyong gata nyang keupeuet, padum rakaat? Geujaweueb nyang keupeuet, ilôn cut abang saboh dah. Nyan lam gura lom. Gob na geudak 11-11 pih. Geujaweueb lé inong nyang keupeuet, i kamoe cut abang asai ka meu'en Facebook, peue kheun, hashtag, whisper. Ka toe ngon nyan meusaboh rakaat, lanjut seumayang, tak usah. Uroe mirah, tanggai mirah ka halangan kamoe, hanjeuet seumayang. Ban peuet seulamat. Nyan kan, nyan keuh bak ureueng inong nyang na jalan trok tinggai seumayang, bak ureueng agam hana jalan. Hai dong duek seumayang. Hai duek, meugeuniring. Hai meugeuniring teungku meulinteung. Hai meulinteung teungku, hana mungken hai meulinteung. Beuet jaroe seumayang. Hai tabeuet lé jaroe teungku isyarah ngon mata, klep-klep mata. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah, bleuet beurai. Allahu Akbar, teusujud, pet beutiga. Tapi bèk deungon. Deungon bateue seumayang. Nyan kalon, hai lé ngon mata teungku, mata-mata, hai lé ngon até. Hai lé ngon até, nyan barô maté. Nyan ka abéh. Nyan kalon, hadirin yang berbahagia, meunyoe meunan hana jalan trok tinggai seumayang. Nyan keuh jeuet, seumbahyang nyoe ibadah yang sangat istimewa. Maka ibadah seumayang nyoe neubeudôh Nabi sendiri neujak cok bak Allah Subhanahu wa Taala. Ka. Alheuh nyan na lom penyebab nyang laén teujadi Isra dan Mi'raj. Dikarenakan keuneuk peuleumah lé Allah keulebihan Nabi Muhammad keutimbang nabi laén. Nabi Musa geupeugah haba ngon Allah tapi hana neuteumeung kalon Allah. Nabi Muhammad langsung neuteumeung kalon Allah. Alheuh nyan na penyebab nyang laén lom. Na dua boh seubab nyang paleng rayeuk sehingga teujadi Isra Mi'raj. Nyang peurtama, penyebab meuninggai dua droe ureueng nyang paleng geucinta lé Nabi dan paleng cinta keupada Nabi. Soe? Meuninggal Khadijah nyang peurtama. Sibuleuen beureuselang meuninggal Abu Thalib. Maka Nabi cukup brat trauma geuh, cukup brat seudeh geuh. Maka geuboh nan thon nyan Amul Huzni, tahun kegundahan, tahun dukacita, tahun wéh-weuh basa geutanyoe. Pakon meuninggai Khadijah teudahe-dahe Nabi? Sebab jasa Khadijah cukup rayeuk keupada Rasulullah. Harta Khadijah abéh mandum keu agama. Nyang keujeuet Rasulullah sabe-sabe teuingat keu Khadijah. Sampai dalam sejarah geupeugah ka geumeukawen ngon Siti Aisyah. Padahai Siti Aisyah kon ureuëng paleng tari, cukup lagak. Nabi sampai geuhôi Aisyah, "Ya Humaira." Ini panggilan Nabi kepada Siti Aisyah, "Ya Humaira." Peue makna "Ya Humaira"? Wahai yang kemerah-merahan. Sebab mieng Aisyah kulét geuh putéh meujampu kuneng meumirah. Artinya ureuëng na teupeu ureuëng lagée nyan, pakon hana? Ureuëng Aceh na kulét geuh putéh kuneng, kuneng langsat nyoe basa geutanyoe. Meunyoe geujak lam tarék uroe kon hu muka geuh. Malam nyoe hana payah jak lé lam tarék uroe, dak malam pih hu cit ka geucét. Mai Nabi nyang keuneuk kareuna kulét Aisyah nyoe mirah, muka geuh mirah lagée boh tomat, geuhôi "Ya Humaira." Nyan panggilan Nabi keu peurumoh. Mai tanyoe bék jak tiru ureuëng agam nyan. Pakriban bék tatiru teungku Nabi teuh meunoe, Nabi jujur seunang até peurumoh. Geutanyoe jujur sakét até peurumoh. Si peurumoh teuh putéh, teuh tahôi, "Oh, dék putéh ku," ka seunang até. Meunyoe peurumoh teuh itam, teuh tahôi, "Oh, dék kléng, oh." Mai geuhôi lé peurumoh, "Bak peugah keu gob kléng, tujoh boh aneuk miet bak sikléng nyoe lé." Watée uroe peugah kléng, watée malam sikléng nyoe nafah han jipeuleueh. Hai maksud jih han jipeuleueh nafah, geuyue peugah kupi, geuyue peuduek Indomie, geuyue peugah gula meunan lôn langsong. Mai droeneuh muphom laén nyan hai beutôi. Ulama pih na khilafiah. Bukan. Nabi bak siuroe neuéh lam leumong Siti Aisyah. Teungoh neuéh-éh lam leumong Aisyah, neugusuk-gusuk bak ulée lé Aisyah. Ya, neuéh Nabi lam leumong peurumoh geuh. Rupa-rupanya lagée-lagée meulumpoe geuh Rasulullah. Asai bak geupet mata bunoe, meudeuh teuk Khadijah bak pintoe syeuruga teudong Khadijah teungoh geulambaikan tangan. "Ya Rasul." Nabi tanpa sadar junub teubot jaroe, meuneukeun teuk Khadijah, roh mubeut jaroe, seudangkan geuéh lam leumong Aisyah. Geudeungoe lé Aisyah, "Kok Khadijah?" Geudeungoe sigoe teuk, "Biet Khadijah," geukheun. Droe geumirah, meutamah cemburu biôk, rab isambui muka geuh. Peureuk teukeujot Rasulullah, neukalon ateueh muka Aisyah, neutanyong, "Aisyah, hu that lagoe muka?" Geujaweueb lé Aisyah, "Nyan tutoe han hu." Peue tutoe? Neuéh lam leumong lôn, tapi Khadijah neuhôi nan. Tak peudeh keu Aisyah, peue salah neuh? Oh kon, meunoe, tadeungoe Aisyah lôn peugah. Geuduek Rasulullah geujelaskan, adak meukon na Khadijah, meukon peujuangan Khadijah, adak meukon ngon hareuta Khadijah, sunggoh ngon gata han meuteumeung meukawen. Watée geujelaskan lé Rasulullah, meuangguk-angguk Aisyah, wajar, cocok dan pantas Nabi neuseubut-seubut nan Khadijah. Ilôn nyang habéh lôn pike meunoe, watée geujelaskan lé Nabi, geudeungoe lé Aisyah. Nyan hayeue peurumoh Rasulullah. Di peurumoh geutanyoe saboh salah SMS jitamong lam HP, iba plueng HP peunoh rumoh. HP bak jaroe, u, teuma nyoe, u, teuma nyoe, u, teuma nyoe, u, teuma nyoe. Tatanyong patai nyan, u, hai patai lé cilong eu, ha, neupeu eu lé, ka leuku ilong kaban. Ituléh lam HP abang. Meutuléh abang lam HP. Hana habéh ibaca, meuiba-plueng-ba-plueng. Mupok lemari, teuti HP han lheueh lam jaroe. Jih ka beuna. HP lam reugam hana lheueh. Dudoe ka beukah sadai, tatanyong patai lé. Peue patai? Abang ituléh empat, jeulaih keudeh. Cit cerita lôn jelaskan. Hana peureulée jelaskan, saya jelaskan. Tadeungoe lé, hana meudeungoe lé. Tadeungoe lé, hana meudeungoe, hana meudeungoe. Di rumoh geutanyoe. Ibuka pintoe likot, icok HP, blum, lam neuheun. Rupanya ka lhée uroe, watée ka lhée uroe meutrok teuk u jamé dari Banda Aceh. Kheun lé jamé nyan, "Hai hana kajak goe Banda, baroesa pacut meulinggai." Kheun lé lakoe, "Pajan meulinggai?" "Ka seunuek ka lapan uroe nyoe, beuklam sinujoh, lheueh sinujoh kubeuklam beurangkat ju keunoe." Geukheun lé ureuëng po rumoh lakoe nyoe, "Hana lôn teupeue." "Hai peue hana kateupeue, uroe meulinggai nyan ilôn paih kujak laju keunan u Banda, meurumpok kon na dek seupupu kah nyang i Banda nyan nyang kuliah bak Unsyiah. Kupeugah bak jih nan nombor HP abang keuh ka telepon sigoe abang pulan nyang kulét nyoe. Keunan nyang abang kah, nyang abang seupupu keuh. Oh na. Ka peugah aju ka telepon, ka peugah bacut ka geutinggai keudeh nyoe. Itu oleh jih. Hana pulsa. Meunyoe hana pulsa ka SMS. Ci keu lôn ituléh abang ipeugah nyang dudoe bacut ka meuninggai kiban hana. Hana kuteupeu. Leupah geuwoe jamé geukheun lé lakoe bak peurumoh nyang keunan tuléh bak HP uroe nyan abang, nyan adék seupupu lôn nyang i Banda Aceh. Apa cut ka lapan ka uroe nyoe? Kheun peurumoh, hana kuteupeu. Nyan ti gata teuh lôn keumeujeulah ka hana deungoe. Angkeuh, teuma kiban peugah teuma. HP lôn ho taba. Kalam ngon. Yuem HP 5 juta. Tameukawen ngon jih cit 1 juta teungoh. Maka payah tatiek jih, jih ngat sadum yuem ngon yuem HP. Subhanallah. Nyang keujeuet nyang aneh bak Rasulullah. Watée geujelaskan bak Aisyah, Aisyah geudeungoe ata peunjelasan Rasulullah. Ka, nyang peureulée lôn peugah, nyoe keuh wak meuninggai Khadijah, meuninggai pula Abu Thalib, Nabi cukup berat terpukul batinnya. Itu penyebab pertama terjadi Isra dan Mi'raj. Nyang keudua, pakon Nabi teujadi Isra dan Mi'raj? Na saboh seujarah meunoe neupeugah, bak saboh watée langét ngon bumoe mupake. Meunoe mantong lôn peugah mangat deungoe. Rupanya ikheun lé langét bak bumoe, adak basa geutanyoe meunoe ikheun. Bumi, bumi, bumi. Ithô lé bumoe, ada apa angin? Mupalak di langét, begini bumi. Saban lagée aneuk muda geutanyoe nan Ibrahim, meureumpok ngon ni. Halo, Bram. Thô di jih, ya, Bro. Mak Bram Bro ka bandua bulu ni. Gok lau jih bulu ilang dulu. Ikheun lé bumoe meunoe. Di langét. Geutanyoe bandua teupeunijeuet Allah kah ngon lôn soe mulia dua teuh. Ithô bumoe mulia lôn lah, ukeue jeulaih-jeulaih mulia lôn. Itanyong lé bumoe peue ata mulia kah, sabab lôn watée kah miyueb, itu nyang peurtama. Nyang keudua, bintang na bak lôn beureukadap-keudip, teuh malam beurhamburan ubena bintang, meuribée bintang na bak lôn. Artinya nyang keudua lom bak lôn na buleuen. Buleuen beungoh cahya reumang-reumang cukup lagak. Nyang keulhée bak lôn na mata uroe. Jibleuet mata uroe lam lôn kiek bumoe beungoh. Bak kah peue na? Nyang na si awak teut panyöt tem. Brat ikara iteut lam idong itam. Oh, seuôt bumoe. Nyan kaya peugah, meunyoe nyan hana mupat pih, hayeue that leubeh that lôn. Tanyong, peue ata leubeh kah? Jaweueb lé bumoe, ka kalon ubena gunong-gunong mandum na bak lôn. Bak kayée rindang-rindang. Alheuh nyan lautan terbentang luas. Angin bertiup sepoi-sepoi. Lam laôt na bakat. Lam laôt na ureuëng jak keumawe ngon jalo ngon bot. Bak kah hantom taeu ureuëng jak keumawe meusidroe pih geuyue u langét. Mupalak di langét. Oh, hai bumoe, kreueh ka jumoe keuh. Oh, bumoe, dak kreueh pih jumoe droe. Thô langét bak lôn na aras, bak lôn na kursi, bak lôn na loh, bak lôn na kalam. Ijaweueb lé bumoe, bak lôn pih hana kureueng barang. Bak lôn na Masjidil Haram, bak lôn na Masjidil Aqsa, bak lôn na Ka'bah Baitullah. Thô langét, bak lôn dum malaikat. Ithô bumoe, adak ramé that malaikat tang nyan, pih keunoe bak sagoe Ka'bah, meuthok-thok dum. Pih na malaikat payah treun bak Ka'bah mandum. Oh, kawan lah kan? Meumudawa tu, panyang, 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 panyang dawa, sehingga iseuôt lé bumoe nyang terakhir, langét beurangkapeue jih na bak kah, tapi sipeue nyang hana bak kah? Itanyong langét peue ata? Muhammad hana bak kah. Allah neumeujanji, "Laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu aflaka." Adak meukon kareuna gata, hai Muhammad, sungguh sapeue han lôn peugét, neukheun lé Allah. Tapi Muhammad nyan na bak lôn, bak kah peue na? Nyan keuh barô talu langét. Meuhana tupat peugah. Saban lagée ureuëng mupake toe-toe rumoh. Sidroe ureuëng inong peugawée neugri, rumoh blah radeh ureuëng rumoh biasa, ureuëng biasa. Keubeutulan ibu peugawée neugri nyoe rumoh ka lheueh nyang ka permanen. Keubeutulan bak siuroe geubloe Honda barô. Ibu peugawée neugri meugeuék di Honda barô, geuh nyan hana biasa lom, barô phon geuék. Geumeurunoe bak leuen, keubeutulan leuen luwah bacut. Watée keuneuk teugang rem, meuteugang klakson. Sabab hana geutu'oh Honda barô. Tididin. Tididin. Padahai rencana geuteugang rem, tapi klakson meuteugang. Tididin. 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 Ka sikhan uroe geumeurunoe Honda, le tididin, le su klakson. Ureuëng rumoh blah rot nan, ingat nyan aneuëk geuh sakét. Watée aneuëk geuh sakét, palak geuh geudong bak pintoe, bak pageue, geutumpang krim. "Hai, bu peugawée neugri, bék neujak teugang klakson ka siuroe, ilôn hana miet sakét di rumoh." Palak ibu peugawée neugri geupeudong Honda, geutumpang keuieng, sama-sama tumpang keuieng. Ah, Honda, Honda droe ku, kuék keu droe ku, rumoh, rumoh droe ku, lampôh, lampôh droe ku, peue urosan droeneuh? Geuseuôt lé ureuëng inong blah rot noe nyang kon peugawée neugri, "Ka jeuet rumoh-rumoh kah, lampôh-lampôh kah, leuen-leuen kah, honda-honda kah, ka ék keu droe keuh, tapi pakon su klakson honda kah itamong lam kama lôn?" Nang deuh meutamong lam kama droe keuh. Ilôn aneuëk-aneuëk ku sakét di rumoh. Dudoe meudawa teuh. Ka dawa, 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 seuôt lé ibu peugawée neugri. Ilôn na dumpeue ata droe ku adak meulagée-lagée nyoe nyoe. Ilôn Honda ku Supra. TV Toshiba. Teumpat éh Alga. Kursi Jepara. HP Nokia. Seuôt ureuëng inong blah rot deh nyang kon peugawée neugri, ikah peugawée neugri nyan ka pakék. Malée keu ngon lôn, lôn adak kon peugawée neugri, ka eu i rumoh lôn. TV Sony. Tip Sony, handycam Sony, HP Sony, CD Sony, kolor-kolor Sony teuma. Meumeudawa teuh. Dawa, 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 dudoe hana mupeue peugah lé. Geuseuôt lé ureuëng inong blah rot noe nyang kon peugawée neugri. Hai, ikah barang kapeue jeuet na, sipeue gohlom na ikah. Geujaweueb lé ibu peugawée neugri, "Peue ata nyang gohlom na ilôn?" "Ikah gohlom na lakoe, ilôn na lakoe kah." Ibu peugawée neugri geupeudong honda, honda lam bak pisang liak klik. Geupeugah, "Ya Allah, Teungku, jih na lakoe ilôn hana pat kukontrak, ya Allah." Na rencana kontrak lakoe-lakoe ni. Buka. Hana deungoe lé, ya. Ka keuh langét ngon bumoe ka dawa. Ijaweueb lé bumoe, "Bak lôn na Muhammad, bak kah teuh?" Meutiklik di langét teungku, ubé raya tiklik langét, dimoe langét. Ka talo, geutanyong lé Allah, "Langét, pakon kamoe?" "Ya Allah, kiban han kumoe. Nyang pakat meudakwa phon jih lôn, ya Allah, ngon bumoe, tapi ka talo. Ijih na Muhammad ilôn tan, ya Allah, cukup brat malée ku, ya Allah, sang-sang keuneuk-keuneuk rhot ku. Meunyoe rhot brat lom malée ku, sabab teuret sabab ngon jih lom." Apa nere watée keurong miyueb. Pakon teuma ijih na Muhammad, ya Allah, bumoe na Muhammad ilôn tan. Ya Allah, neupeuék Muhammad keunoe, ya Allah. Ka hana sithon sibuleuen, ka hana sibuleuen siminggu, ka hana siminggu siuroe, ka hana siuroe simalam bijéh. Bri teumeung bloh sagai Muhammad keunoe, bék malée that lôn. Buka seungab baju keudeh. Hana kuseungab, ya Allah, yôh gohlom lôn meujanji. Ka jeuet neupeuék nyan seungab, nyan keuh barô seungab langét. Innallaha la yukhliful mi'ad. Allah hana geuubah janji. Nyan inan teuma keuleubehan. Man janji Allah teungku jeuet tapatéh. Janji ngon manusia lawét nyoe, peubloe nan Allah peugah, "Wallah, billah, demi Allah." Nyang bak peugah phon demi Allah, teujuk péng, demi péng. Asai kamoe ceuka keu péng, Allah, Allah peubloe. Ureuëng Aceh janji ureuëng Aceh uroe nyoe sapai lagée janji ureuëng lam laôt keuneuk ilham. Ureuëng lam laôt lam bot, ujeuen jitoh angén jipot, bakat jibeudôh geubot goyang, geurubam geurubum, geurubam geurubum keuneuk ilham. Nyang geumeusu ureuëng lam bot ramé-ramé, geukheun lé sidroe ureuëng, "Ya Allah, neubi beuseulamat kamoe mandum, ya Allah. Meunyoe seulamat nyoe, meunyoe seulamat kamoe mandum, ya Allah, saboh keubeue kusayong sijih." Rupanya angén jipiôh bakat pih teudôh, ujeuen ka pirang, bot ka tinang. Peue geukheun, "Ya Allah, cok sama keulai hana sie tayang ka tuwoe." Ka saboh keubeue, ya Allah, saboh leumo. Dudoe ka toe ngon binéh panté geupeugah lom, "Ya Allah, kon saboh leumo nyang beutôi saboh kaméng." Toe laju-laju bak binéh panté bang geuh ka toe lom, "Ya Allah, kon saboh kaméng nyang beutôi saboh manok." Meunan trok bak binéh panté geureubong geugrôp u darat geuikat bot-bot geutumpang keuieng, "Ya Allah, meusaboh aneuk jadeh." Idéh nyang lengan geuh lam laôt bunoe saboh kubeue goe, pane na meunyoe hana teupeungeut Tuhan sigoe-goe cit meunan akai. Subhanallah, ngon Allah tameusulet. Nyoe ban-ban akai geutanyoe. Nyang keujeuet phon peugah demi Allah, lé dudoe peubloe Allah, Allah demi péng. Hai bak hareuta teungku beurangkaban jimeungaku lé ureueng. Contoh lôn peugah. Di masa Nabi Isa, bak saboh uroe ijak sidroe aneuk muda bak rumoh Nabi Isa. Icukéh Nabi Isa, "Isa, nyoe pat, tatem peugét lôn keu ngon gata, Isa?" Geutanyong lé Nabi Isa, "Gata tatem meungon ngon lôn?" "Hai lôn jak keunoe cit lôn jak meungon ngon gata, Isa." Geukheun lé Nabi Isa, "Meunyoe katem meungon ngon lôn, beujak teuh." "Ho tajak, Isa?" "Beujak laju, ho nyang lôn jak, tajak sabab ka meungon ngon lôn." Oh, ka jeuet meunan. Beudôh beurangkat. Watée beurangkat jak, geucok ruti lhée boh lé Nabi Isa, geupasoe lam umpang. Lhée boh ruti, pasoe lam umpang. Pakat aneuk muda nyan beujak. Jak, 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 ngon aneuk muda nyan trok bak binéh krueng. Watée trok bak binéh krueng, geukheun lé Nabi Isa, "Uroe ka jula sang ka meunyoe deuk teuh." Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Nyoe Isa, lôn pih ka deuk." Meunyoe meunan tapajoh ruti nyoe pat. Geucok ruti lhée boh geubagi lé Nabi Isa, "Cok keu kah saboh, keu lôn saboh." Pajoh ruti. Lheueh pajoh ruti, geukheun lé Nabi Isa, "Taduek inoe siat, kumeujak binéh krueng lôn, kumeujak rhah muka beh." Jeuet Isa, geubeudôh Nabi Isa geujak binéh krueng, geurhah muka-muka, geudumpeue, geupeuleupie-peuleupie droe, geuteungoh lom. Geujak Nabi Isa ateueh aneuk muda nyan, geukalon teuk ruti saboh teuk bunoe, sabab ruti lhée boh, nyang tinggai saboh teuk pih ka hana lé. Geutanyong bak aneuk muda nyan, "Ruti saboh teuk bunoe hinoe ho?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Hom hana kutoh ho." Soe pajoh? Hana kutoh soe. Sigoe peugah ilée, hana kutoh soe, dong peugah. Meunyoe hana kutoh soe, ka keuh beujak. Ho tajak Isa, jak aju. Beudôh jak, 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 trok bak binéh uteuen. Trok bak binéh uteuen, iteubiet gluh saboh. Watée iteubiet gluh, geuhôi lé Nabi Isa gluh nyan, "Gluh, keunoe bèk." Ijak gluh keu Nabi Isa, geucok sikin geusie. Geucayen lé Nabi Isa, geupanggang pajoh ngon aneuk muda nyan. Tinggai teuk kulét ngon tuleueng inan geutumpôk. Ka troe pajoh, geukheun lé Nabi Isa bak tuleueng gluh ngon kulét nyan, "Gluh, udeb lom." Blak, beudôh lagée sot. Meutahe teuh aneuk muda nyan? Luar biasa, Isa. Geutanyong Nabi Isa, "Peue nyang luar biasa?" Allah Taala sangat luar biasa. Ata nyang ka lheueh tapajoh bisa udeb lom. Memang hayeue that-that Tuhan. Geutanyong lé Nabi Isa, "Kah kapatéh Tuhan hayeue?" "Kupatéh Isa." "Biet kapatéh?" "Biet Isa." "Meunyoe biet kapatéh Tuhan hayeue nyoe kutanyong bak kah, ruti bunoe soe pajoh?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Hom hana kutoh soe." Sigoe peugah lé, "Hana kutoh soe, kiban kupeugah." Amai meuhan peugah. Geucok lé Nabi Isa geuba lom aneuk muda nyan. Ba, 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 trok bak binéh krueng, trok jeumeurang krueng blah rot déh, jaloe pih tan, rakét pih han, krueng cukôp luwah. Geukheun lé Nabi Isa, "Kiban cara tajak blah rot déh?" "Hom Isa, meunyoe meunan cit pét mata." Pét mata geumat bak jaroe lé Nabi Isa, meugeuba ata ateueh ié bèk bleuet-bleuet. Trok blah rot déh krueng, bleuet, blah itu. Watée jikalon u likot, ka tinggai krueng cukôp luwah. Cukôp luwah tinggai krueng likot. Peue kheun lé aneuk muda nyan? Luar biasa, Isa. Tuhan sangat luar biasa. Tanyoe bandua teuh ateueh ié jeuet tajak. Geutanyong lé Nabi Isa, "Kapatéh kah Tuhan luar biasa?" "Kupatéh, Isa." "Biet kapatéh?" "Biet." "Nyoe kutanyong bak kah, ruti bunoe soe pajoh?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Hom hana kutoh soe." Teutap hana meungaku. Jak lom, trok bak binéh bukét, geucok tanoh lé Nabi Isa, geubulet-bulet tanoh. Ubé bola raya. Neukheun lé Nabi Isa bak tanoh nyan, "Tanoh, jeuet keu méuh." Blak jeuet keu méuh, méuh murni. Geucok aneuk batée lé Nabi Isa, geupéh ateueh méuh nyan, tuam beukah lhée. Timang beukah lhée. Geukheun lé Nabi Isa, "Méuh nyoe tabagi dua. Cok keu kah saboh bagi, keu lôn saboh bagi." Itanyong lé aneuk muda nyan, "Isa, jeuet lôn teumayang?" "Jeuet." "Saboh bagi teuk keu soe?" Geujaweueb lé Nabi Isa, "Nyang saboh bagi teuk nyan keu awak nyang pajoh ruti nyang hana tatusoe nyan." Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Isa, lôn pajoh." Kadang keu nyoe Isa, beucom keu pajoh. Eunteuk salah, rupanya eunteuk na harta, salah imeungaku. Geukheun lé Nabi Isa, "Meunyoe biet kah pajoh, jinoe cok nyoe keu kah, ata-ata lôn cok keu kah." Nyan akai Nabi Isa. Ata-ata lôn cok keu kah, tapi deungon syarat. Peue syarat Isa? Tanyoe 'oh noe hubungan. Kah bèk lé ka seutôt lôn. Jeuet Isa. Ya, lé lôn. Jeuet putôh saudara karena harta. Geubeudôh Nabi Isa, geubeurangkat. Aneuk muda nyan meuh ka sajan ubit raya. Meulikot Nabi Isa trok peurampok dua droe. Peurampok nyan reuncana ineuk poh maté si agam nyan. Iteupeue lé si agam nyan jih ineuk poh maté. Ikheun bak peurampok, "Peurampok, lôn bèk kapoh. Meuh nyoe pat tabagi lhèe, pih lhèe boh bagi." Rupanya peurampok nyan setuju. Nyan keulebihan peurampok awai jeuet musyawarah. Setuju. Ah, meunyoe setuju, meunoe. Uroe ka jula. Nyoe pruet ka deuk. Cok péng nyang pat jak bloe makanan lé sidroe. Bloe makanan dak pasal geutanyoe ka jak bloe mi goreng hinan bak keudè nyan, enteuk, baru tabagi lhèe teuh. Ipatéh peurampok sidroe nyan. Icok péng jak bloe teuk, jak bloe makanan, jak bloe bu dak pasal geutanyoe. Meutinggai teuh aneuk muda nyan ngon peurampok sidroe teuk. Ipeugah bak peurampok nyang na sidroe teuk nyan, "Hai, hareuta nyoe bèk tabagi lhèe. Itu nyan kiban cit tabagi dua teuk. Kah saboh bagi, lôn saboh bagi, ata saboh bagi nyoe teuk, tabagi dua teuk, dum na péng." Cukôp le. Itanyong lé peurampok nyan, "Teuma ngon lôn nyang jak bloe makanan jih paki, takeroyok dua-dua teuh tapoh maté." Setuju rupanya peurampok nyoe. Rupanya awak nyoe ka siap-siap dua untuk ipoh hai ngon ibunoe. Nyang jak bloe makanan jih sira jak teuingat ih. Peue pasai bagi lhèe hareuta nyan, nampak sidroe teuh. Meunyoe dum nan hareuta sidroe teuh cukôp jai. Meunyoe meunan awaknyan dua harôh kupoh maté. Cara kupoh maté mudah that. Lheueh tabloe bu nyoe, tabloe racôn, taplè lam bu bandua keumah. Ibloe ju bu dua boh bungkôh, ibloe ju racôn dua, icok ipuwoe. Trok keunan awak nyoe ka siap, icok kayèe, bam, jipoh, maté peurampok nyang jak bloe bu. Meutitiek di bu-bu nyan, icok bu ipajoh dua-dua likot nyan. Ban lhèe waba keu Allah. Artinya, ban lhèe maté. Hareuta tinggai. Geubeudôh Nabi Isa geuhôi sahabat geutunyok nyan sikalon, peue ata mandum. Nyan keuh donya, bak uroe nyoe jimeureupah-reupah keu donya, tapi donya nyan tinggai, awaknyan maté waba Allah sapeue hana diba. Nyoe biak hadirin yang berbahagia, ka Allah Taala geumeujanji, "Hai langèt, seungab, Muhammad teupeuék keunoe." Nyan keuh barô seungab. Neuhôi cit lé Allah dua droe malaikat, Jibril dan Mikail. "Jibril, saya ya Allah. Mikail, siap ya Allah. Beudôh gata bandua malam nyoe, jak tueng Muhammad. Tapi sigohlom tajak tueng Muhammad, tajak laju lam syeuruga, tajak cok kendaraan yang bernama Burak. Saboh binatang bernama Burak, tajak tueng Muhammad. Ahli nyan, tapeugöt peungumuman syeuruga tayue hias beutari that-that. Beulagak that-that karena malam nyoe akan teupeuék Muhammad. Tacok dua boh keundi, dua boh guci, saboh tapasoe iman, Islam, tauhid dan makrifah serta ilmu pengetahuan agama, nyang saboh teuk tajak cok imon Zam-Zam untuk peusuci Muhammad, peugleh dada Muhammad, cok pakaian syeuruga, cok minyeuk-minyeuk wangi boh bak Muhammad, cok Muhammad ba keunoe meuhadab lôn." "Siap ya Allah." Beurangkat. Geubeudôh Jibril ngon Mikail bandua langsung bak Masjidil Peubuet Hamid. Haram. Masjidil Hamid atau meunyoe gob. Bak Masjidil Haram. Phon-phon yôh gohlom neubeurangkat bak Masjidil Haram, malaikat Jibril dan Mikail geujak keudeh lé bak syeuruga lé jak cok Burak. Geukheun bak Mikail, "Mikail, gata tacok ju dua boh keundi." Geucok dua boh keundi, Untuk saboh geupasoe iman, Islam, tauhid dan makrifah, teumpat geudong bak pintoe syeuruga, geupeugah pengumuman meunoe, "Ya khazinul jannah, wahai penduduk syurga, dimintakan perhatian kepada anda agar menghias surga secantik-cantiknya, karena malam ini akan datang seorang tamu istimewa." Karena burak cukup le lam syeuruga, geupeugah pengumuman cit. "Eh, burak-burak! Na saboh burak malam nyoe akan teupeugét keu keundaraan Muhammad, siap-siap, tapi hana meudah lom." Rupanya teuhias teuk syeuruga malam nyan, teuboh minyeuk wangi tu. Meuteumé lé ureueng, "Teungku, syeuruga peue hana lagak, Teungku?" "Lagak lah, ma keupeue geuhias, Teungku?" "Oh, meunoe jih, karena jamé istimewa teutap tahias. Sicontoh podium nyoe malam nyoe peue hana lagak, si teupeugét buton malam nyoe, tapi karena trok jamé teutap teuhias cit." Contoh nyang laén lôn peugah, rumoh geutanyoe. Tapeugét rumoh abéh péng kira-kira 1 M, 1 miliar rumoh teuh. Tapi uroe tateurimong linto aneuk teuh, kan tahias cit. Dikeue rumoh tapeugah bak pembantu nyang bloe racôn, racôn naleueng-naleueng. Naleueng ka panyang, bèk sampai meucaroh linto-linto rubah bak pintoe rot. Man meunyoe rumoh ureueng kaya, geuracôn naleueng, tanyoe rumoh ureueng gasien, ya cangkôi cap ayam lah. Kan tatreh naleueng-naleueng. Alèh nyan lam rumoh, meunyoe rumoh ureueng kaya, teuntèe watèe keuneuk woe linto, kan tabloe cèt. Bloe cèt, tacèt rumoh, cèt-cèt awai kadang kureueng cerah warna, taboh warna krim nyang agak cerah. Alèh nyan, lampu nyang kureueng gèt hu tatuka, taboh lampu nyang jeuet peuleuen, rayeuk saboh, ubeut saboh. Kipah angén nyang model han ék yasek lé, tayasek uneun wie, dang 2 jeuem dang tapreh. Nyoe reuôh lam punyueng teubiet, baru trok jih keunan. Tukalah kipah angén nyan. Kipah angén awai merek jih Maspion, hana paih Maspion, tuka ngon Mas Joni. Teuma nyang neueu, ureueng kaya watèe geuneuk woe linto aneuk geucèt bintéh rumoh. Teuma tanyoe gasien peue ata tacèt teuma. Bintéh-bintéh bleuet, triang bintéh, entèe tacèt rak dalam, teubiet cèt u luwa. Rugoe lah. Teuntèe tanyoe ureueng gasien, tabloe koran 5 kilo. Teupông ganji meusti teungoh kilo. Talabôh teupông ganji, tapeukab koran. Ha, keu peunoh bang kama koran mandum. Meukan teumalam linto ngon dara barô seumalam beungoh hana teungeut lalè baca koran. Hana laén peue cit beugöt man. Bukan lé sapeue jeuet peugah. Contoh nyang lôn keumeung peugah, teuhias syeuruga. Ini, uroe trok linto aneuk tanyoe kan, ureueng peungui peulamin, ka ipeungui peulamin. Tapi lam kama ka ipeungui cit lom. Iboh ija, padahai bintéh ka buton, keupeue iboh ija? Iboh ija lom, langét-langét iboh lom, supré gantoe laén, ata awak peulamin nyan. Ha, singoh beungoh, linto dara barô gohlom bak jaga, ka, wadah, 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 keuneuk cok supré, peungui ho laén lom. Ha. Syeuruga ka teuhias. Neukheun lé Jibril, "Eh, burak, di antara burak-burak nyoe na saboh burak keumuliaan Muhammad, siap-siap." Ternyata ubena burak-burak ka teugrup-grup mandum, brum, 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 ka grup-grup burak seunang. Rupanya na nyang meukingking ulèe bahu lam burak nyan. Ka meutulak-tulak nyan. "Ah, han jak tem hai Muhammad ngon kah, nyoe pat ureueng ba Muhammad." Tu'oh burak laén, "Alah, sok-sok kah. Meuminyeuk-minyeuk amla kaboh, han jak tem Muhammad ngon kah." Tu'oh sidroe teuk, "Ai lôn adak minyeuk-minyeuk amla, pokok jih boh jok, boh beulangan, teutrok taboh na." Tu'oh burak saboh teuk, "Ah, ah, boh jok, boh beulangan. Kutakot cit boh jok, boh trueng, teutrok keu plueng." Ka meudawa burak ngon burak. Rupanya na saboh burak lam kawan nyan iduek bak sagoe syeuruga, teungoh dimoe, teungoh diklik, un, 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 un. Neukalon lé Jibril, ubena burak laén mandum dalam keuadaan beuseunang, pakon burak nyoe saboh dalam keuadaan beuseudeh. Neubeudôh Nabi Muhammad di Jibril neuk cukéh burak nyan. "Eh, eh," ipaleng burak, "Ada apa? Kok nanya-nanya? Abang ini dari mana?" "Saya ini Jibril." "Oh, ada apa, Bang Bril?" "Begini, Dera." Kepala ke. Hai. Keupeue ka klik? Kenapa kamu bersedih? Patai jaweueb lé burak, "Jibril, bagaimana saya tidak bersedih? Pengumumanmu telah menghancurkan hatiku berkeping-keping bagaikan kaca. Air mataku jatuh berderai laksana hujan. Makan tak enak, tidur tak nyenyak, Jibril. Karena Muhammad itu yang kau katakan sudah lama kuimpikan. Siang dan malam kuimpikan. Nama Muhammad itu sudah lama terukir di lubuk hatiku yang paling dalam. Bukan hanya hanya di lubuk hati, tapi di dahiku saja sudah ada nama Muhammad. Coba lihat Jibril." Rupanya bak dawan burak nyan ka na nan Muhammad. Coba lihat Jibril, namanya sudah lama kubawa, tapi aku tak kenal orangnya. Jibril, kalau malam ini aku tidak bisa membawa Muhammad, lebih baik aku mati, Jibril. Cabut nyawaku, Jibril. Geuteuka Jibril, "Ai tugaih tarek nyawöng, kon tugaih lôn." Ada kan tugaih Jibril? Sebab kan bukan pengumuman. Oh, banyak kamera mampu. Oh, preh ya, hana preh Jibril, ka preh ilée. Ya Allah. Nyoe nyang lé burak nyoe kiban cara nyoe. Nyoe kon jih bak Muhammad, babah lôn teubiet nyawöng, ka tugaih lôn meuteui. Neujaweueb lé Allah Taala ka peugah laju, jih laju geudeh. Hei burak, ternyata engkaulah yang akan membawa Muhammad. Ban jideungoe lé burak nyan meucukôp seunang teuh. "Eh, nyang serius, Bril. Eh, nyang serius, Bril." Geujaweueb lé Jibril, "Gob ka dua riôh hari, kah mantong riôh." Ka keuh barulah ibeudôh burak nyan itamong dalam, diteupeu ngon ôk, jipeuteunpon nibak bibi, diboh keu summa. Teuma diboh deungon beudak lewat lagak meucilak mata bajée barô, geunteng keuieng ôk meupunjot bak ulée ubé boh leupieng. Bak badan ka iboh laju ata lawét nyoe patai kheun MOD. MOD, arak geutik uneuen Rexona, arak geutik wie Rexini. Nyang pakai minyeuk wangi. Axe. Kesan pertama begitu menggoda, seterusnya terserah tetangga. Ka siap mandum, ka leungkap. "Jibril, aku sudah siap." Mikail, ka lheueh kacok imon Zam-Zam, ka lheueh kacok dua boh kendi, ka lheueh kapasok iman Islam tauhid makrifat, ka. Amun meunan kacok imon Zam-Zam lom. Burak siap berangkat. Berangkatlah. Jibril rak uneuen, Mikail rak wie, burak iteungoh. Udah berangkat. Langsung bak Masjidil Haram. Neubeudôh Mikail nyak teumo imon Zam-Zam. Pakaian-pakaian syurga ka geuba ngon minyeuk-minyeuk wangi deungon leungkap. Neubeudôh Jibril, neupeudong burak ikeue masjid. Neutamong Jibril lam masjid, nyak peugah Muhammad. Ka neucukéh Muhammad, "Assalamualaika ya Muhammad." Preuet teukeujot Nabi Muhammad. "Eh, waalaikumsalam Jibril." "Oh Jibril, ada apa Jibril?" "Muhammad, perintah Khaliqul Alam, Rabbul Jalil, Allah Subhanahu wa Taala, malam nyoe geuyue jak tueng gata Muhammad menghadap Allah." "Malam nyoe aju Jibril?" "Nyo Muhammad." "Siap Jibril." "Tapi Muhammad." "Ada apa Jibril?" "Sigohlom gata meurumpok ngon Allah, Allah juga memerintahkan kami untuk membersihkan dadamu. Silakan Jibril." Lakée meu'ah Muhammad, jeuet. Geucok Nabi Muhammad geupeuteubiet u luwa. Na aneuk batée sineuk i luwa masjid. Geupeuék Nabi, sab, geupeuék di aneuk batée, ram, geuplah dada. Jadi, manusia pertama dioperasi adalah Muhammad. Dokter spesialis Jibril. Geuplah dada, geusuet até u luwa. Itanyong lé ureueng, han maté Teungku? Meunyoe nyan peurtanyaan, ukeue bék lé inoe neuduek. Lam glé Po teu Allah bah hana trok siaran parabola neuduek. Nyoe jameun nyan peurtanyaan. Di malam taeu bak TV macam ka jinoe, ahli medis macam peulaku. Operasi mata ureueng, mata isuet bandua, isuet bandua lheueh cuci, culok bak thot. Lidah hana paih, lidah icalé u luwa, culok bak thot. Jantong hana paih, jantong icangkok. Na ureueng nyang ka udeb ngon jantong karét. Ginjal hana beutôi, ituka ginjal ngon ginjal gob. Alheuh nyan rahim ureueng bisa ipinah-pinah. Ureueng-ureueng alheuh nyan keulahiran bisa diatur lawét nyoe, peureulée 5 thon sigoe meuaneuk, jeuet. Hana kumeuaneuk kali nyoe, itôb rahim dan sebagainya. Inong ka nyan nyang meupikeran lôn. Ukeue tatakot rahim ureueng inong icok peuduek bak ureueng agam. Ureueng agam ukeue ka mumè. Man cara segi mumè hana saban. Ureueng inong mumè rak keue, ureueng agam mumè rak rueng. Droe-droe teuh keuneuk ureueng agam ka lagée ureueng pakai ranseur jak u keudè. Bajée ka ibeudôh-beudôh. Tanyong, "Peue nyan, mumè?" "Padum buleuen ka?" "Rab 2 thon." Inoe macam-macam ka hai. Inoe baru nyan hana peugah. Meunyoe dari ahli medis macam ka. Meucontoh mantong, bak kayée hana lagée nyoe. Tapula sibak bak kawét lhée macam iteubiet bungong. Bungong putéh saboh, bungong mirah saboh, bungong warna mirah jambu saboh. Lhée macam. Sibak bak kayée. Bak rambot inoe na bak rambot, teuh tapulah, iteubiet boh rambot keu sikureueng B saboh, saboh cabeueng. Blah ranoe boh rambot noe na. Nyoe di Jawa na penemuan lom sibak bak kayèe nyang bisa menghasilkan tiga macam, sejenis tapi. Meusi bak lansat, tapula bak lansat, saboh cabeueng boh lansat, saboh boh rambé, saboh boh duku nyang sejenis. Meunyoe tapula bak amplam, sibak bak amplam, blah ranoe boh amplam, boh amplam ie nyoe kheun tanyoe, blah radeh boh amplam golek, blah ranoe harum manis. Di lhèe macam iteubiet sibak bak kayèe. Berarti ukeue tanyoe meunyoe tapula bak kayèe 100 bak, berarti 300 bak bak kayèe iteubiet. Sibak bak kayèe lhèe macam. Mungkin nyoe ukeue akan canggih laju, enteuk tapula padé, syab tapula padé. Siblah teubiet padé, siblah eungkôt, siblah kicap, tinggai bak boh kuyun. Mungkin. Bukai lagi, kayaknya kena peugah. Nyang lôn keumeung peugah nyoe, deuplah dada Nabi Muhammad, neucok imon Zam-Zam, neupeusuci dada Nabi, neupeusuci até Nabi. Peue ata nyang geupinah lam até Nabi? Na ureuëng peugah sifeuet dengki, khianat, iri hati. Kan sifeuet nyan nyang geupinah. Meusi tapeugah geupinah sifeuet dengki, muphom bak geutanyoe, Nabi awai na sifeuet dengki. Meunyoe geupinah sifeuet iri hati bak Nabi, muphom laju, Nabi awai na sifeuet iri hati. Tapi kon nyan geupinah, peue ata cit nyang geupinah? Teumpat. Di teumpat iri hati geupinah, teumpat dengki, teumpat khianat. Nyoe keu teumpat geupinah. Watèe geupinah teumpat, eunteuk ingat tamong sifeuet nyan hana teupat. Ban geupinah teumpat iri hati lam até Nabi. Jadi watèe ingat tamong sifeuet iri hati lam até Nabi, bayeue hana teumpat, ya trép. Biasa meunyoe kana iri hati, na khianat. Ikeu lé khianat bak iri hati, lôn dalam tu. Tu lé iri hati, mulông hana teumpat. Ada. Keu khianat, "Oi, lôn teuratu, teubiet mandum, hana teumpat." Tumpék that. Meukarat tu, nyoe tamong dalam, biet picét tu, teubiet, teubiet. Teubiet tuah, teubiet. Nyan, itanyoe, watèe itamong sifeuet iri hati, blak itamong iri hati. Ikheun lé khianat ilikot, "Oi, na teumpat." Ipeugah lé iri hati, "Ka pakat lom beuh dengki-dengki keu khianat, ramé that teumpat, dan luwah that, tamong ju, tamong." Ban ka itamong sifeuet iri hati, lé Teungku han seunang udép teuh. Ureuëng na sifeuet iri hati, gobnyan na sifeuet iri hati, geukalon teutangga, ureuëng toe rumoh bloe Honda baru, i gobnyan ka deumam. Rata peugah bak gob, "Peue hai droe macam korupsi." I gob tanoh blang ipeubloe. Tanoh lampôh ipeubloe, bloe Honda, dia ka peugah bak gob korupsi nyan. Ah, ibloe Honda korupsi. Na dua uroe lheueh geubloe Honda baru, geubloe kulkas, geubloe TV 29 inci. I gobnyan langsong lam rumoh sakét teuma. Keubeutulan di ureuëng nyang bloe nyan ka hana jak sapeue-sapeue, sabab teutangga. Na 3 minggu meutrok geutrok rumoh sakét, geutanyong, "Peue sakét na?" Geujaweueb, "Jantong." Sabab iri hati cit jantongan cit. Geutanyong lé ureuëng po rumoh nyan keu mana hana lôn teupeue. Ilôn pih ka leupah u Jawa baroesa, lôn jak bloe Kijang Innova saboh, jak mita moto, peugah lôn nyang murah Jawa. Ban geudeungoe gob bloe Innova, pak maté. I gob bloe moto, keu nyan maté. Adak meuipok lé moto maté, wajar. Nyoe gob bloe moto, keu nyan maté. Nyoe sifeuet dengki. Jadi ureuëng dengki maté dipatok bak Aceh, bak teudong maté. Jrat. Nyoe keuh Nabi watèe keuneuk meurumpok ngon Allah, awai geupinah teumpat-teumpat nyan. Maka hana sifeuet nyan. Bak uroe nyoe tanyoe hék taseumayang, tapi dengki lam até hana gadôh. Iri até lam até hana gadôh. Kaya gob hana takalon, mulia gob hana takalon, peureulèe peuneuk peuphèk gob dan sebagainya. Nyoe keuh sifeuet nyoe nyang cukup payah gadôh bak manusia. Ka? Sehingga neucok neupasoe iman, Islam, tauhid dan makrifah, plak geutôb lagèe that dada. Geupeusoklah pakaian syurga, karena geubri pakaian syurga, geuboh bèe-bèe wan keuneuk meurumpok ngon Allah. Nyang keujeuet keuneuk meurumpok ngon Allah, beutari. Nabi Muhammad geupeusok pakaian syurga. Itanyoe kon, enteuk keuneuk meurumpok ngon camat, pakai bajèe jah. Meurumpok ngon gubernur, bajèe jah. Adak hana bajèe jah droe, sewa bajèe jah gob. Nak gron meurumpok gubernur. Enteuk tajak bak Jumat, na ureuëng nyang inoe hat geujak bak Jumat, mantong su bajèe Golkar. Bak beringin, ukeue ka watèe. Bahô sapat ngon takue jeuet. Sagoe blah radeh bajèe PDI. Hi keubeue ka hi buaya lé lalu. Ka tinggai kaum putih ada kuah keubeue. Mantong sok bajèe nyan. Uroe Jumat ang habéh gura geuduek bak sagoe. Alèh nyan tupi ka kunèng lagèe boh geutui. Ék ukèe itam. Misè ka itreun siblah. Ibabah meurijah-rijah. Ija krông tetron ka iék bak lipado. Ya, kok. Kaya kai kamat nyang meutan deungon. Ikheun lé ureueng sidroe teuk ka peugah hai kai kamat. Han tajeuet, pakon? Kadang aulia. Lampah taplè minyeuk bensin, tateut aulia meudua boh model nyan lam meuseujid, tutong. Meurumpok ngon Allah habéh gura. Padahai meunyoe tameurumpok ngon Allah beugara, taeu kiban. Igob jamaah gob, awak Afghanistan watèe muprang ngon Amerika na lé. Lam muprang, lam angén badai, lam abée, surban ipakèk, bajèe panyang trok u gaki. Imuprang han rhot surban. Imuprang han teuhah bajèe. Itanyoe iteken teusuet droe ureueng pih na. Iteken prang, meunan iteken ka suet bajèe dum ureueng. Ureueng inong ka sôk pakaian keutat, igam neukalon lam prang. Nyang keujeuet, awak Afghanistan dubna geubantu lé Allah. Watèe ijak Amerika, jikirém moto tank, jipot anoe, jibeudoh debu, badai debu. Gadôh moto tank lam anoe. Nyan kalon geubantu awaknyan lé Allah. Itanyoe kon, mikirém moto tank. Enteuk jipot angén, lam tanoh jibri moto tank, tum di mau. Awaknyoe kan gadôh lam tanoh. Nyan geubantu lé Allah. Itanyoe kon, han geubantu nyan ban, hana tau pernah tabantu Allah. Hadirin yang berbahagia, bukan. Nyan kalon, nyang keujeuet andai kata geutanyoe si lam uroe Jumat di meuseujid. Kita ureueng gosok pakaian, ya, oh, teungku-teungku haji, bajèe haji mandum, topi haji mandum. Adak kan geutanyoe pih teungku haji meusti keunong bajèe putéh, bak saboh meuseujid. Tabloe bajèe putéh sabab sunat uroe Jumat sôk bajèe putéh, pakaian putéh. Jakrong putéh, bajèe putéh, tabloe ju bajèe putéh panyang trok gaki. Sôk bajèe putéh mandum, tem sujud, Allahu Akbar. Teubayang ureueng sang-sang cit pat lam padang Arafah. Sang-sang hideh di tanoh suci tu mandum putéh mandum. Bèe wangi mandum. Allahu Akbar, subhanallah. Cukup seunang hati. Alèh nyan teuh tameurumpok ngon Allah beutari, trok bak silop bila peureulèe tajak meuseujid silop meuhai mandum. Teukeudi bak ringin jeuet atô silop di watèe karfil aneuk reunyeun, aneuk reunyeun peurtama. Aneuk reunyeun keudua Apache mandum. Nyang yub Dodoni mandum. Meususun lhèe boh aneuk reunyeun ban lhèe macam silop. Ureueng seumayang teunang seumayang. Meusti ureueng nyang na silop Apache tinggai geuh, "Icu watèe lom." Tinggai geuh meunyoe icu Dodoni, kucok apa, kucok karfil, meuhai karfil. Jadi hana susah ureueng, teutap aman seumayang. Tapi ureueng nyoe kon, asai tasôk silop meuhai, hana mangat até keu seumayang. Akan tinggai teuh. Icok ata lôn. Otomatis meunyoe ka icok silop kulét, nyang itinggai silop Swallow. Taeu teuk silop Swallow tinggai meuseujid meubaréh silop Swallow. Onte tapeuriksa silop Swallow nyan unon mandum-mandum wi lé soe-soe. Subhanallah umat Islam. Tajak u meuseujid, meunyoe andai kata meuseujid nyan luwah lapangan jih meuatô ikeue Kijang Innova mandum, BL-BL mirah. Ilikot Kijang Innova Avanza mandum. Ilikot Avanza Escudo mandum. Ilikot Escudo baru moto-moto sedan. Meuatô blah radeh Kijang kapsul mandum. Teunang taseumayang. Tapi uroe nyoe kon ureueng kaya payah geujak lam gampông jak seumayang. Ban geutamong ureueng kaya ngon moto mewah sab geupeudong moto, igét nyan ban geucok mantong moto nyan. Mantong plastik kurusi, mantong plastik dalam. Ka trok ureueng gasien jak peudong itangen sampéng moto. Ureueng kaya meuduek-duek até geuék reubah itangen ateueh moto droe. Meunyoe reubah keunong tutang meucureh moto droe ku 5 juta ongkoh deumpul mantong ongkoh cék. Meusti teukeudi geubeudôh ureueng kaya nyan geucok itangen geupinah geubeuet geupeuduek laén. Peue keu lé ureueng gasien? Eh, sambang that! Sigoe mata tangen-tangen lom pinah. Nyan, ka ureueng gasien bumi lanya gob, nyan teunang até. Nyang mangat tabeuet itangen pam tapéh beumaté geuh inan ngon cahi. Hadirin yang berbahagia, Nabi geupeusôk pakaian syurga, geuboh beubewan untuk meurumpok ngon Allah. Adak muroh tajak meuseujid tapakèk minyeuk wangi mandum teunang ureueng. Peulom bak musala, sab musala bèe minyeuk wangi, teuh tasujud, Allahu Akbar, bèe minyeuk wangi, dak jeuet bèe tabeuet-beuet ulèe. Itanyoe kon teuh tasujud bak musala tanyoe meunyoe peue bèe geunteut. Dang tapeurasa-peurasa. Nyan payah talakée idin keudeh, phon saf keu nyoe taseumayang tarawih nyang keudua, rakaat keudua keudeh ka u likot. Alèh nyan teuta-eu sigoe teuk ureueng-ureueng hana lé. Pakon? Macam bèe ureueng. Blah deh na di bak sagoe jih bèe malaikat suboh. Blah na cit bèe geutiek keu rakyat tu. Bukan. Nabi Muhammad ka siap mandum, geutôb geusôk pakaian syurga. Muhammad ka siap. Geutanyong lé Nabi Muhammad bak Jibril, "Jibril, ngon peue tajak Jibril?" "Muhammad, Allah telah menyiapkan satu kendaraan yang luar biasa, Muhammad." "Pat Jibril?" "Ipat ikeue masjid, Muhammad." Geubeudôh Nabi neukalon. Watèe neupandang ateueh burak nyan, cukup tari burak, sayeuep dari meuh, intan permata, zamrud, mutiara, cukup gèt geupeugah lé Allah. Mana kendaraan nyang lagèe nyan Nabi brek brok, brek brok, brek brok, laju jiteubiet keudroe jeumatat. Geupaleng Jibril geutanyong, "Muhammad, tidak senang anda berjumpa dengan Allah?" "Senang, Jibril." "Tapi kenapa anda menangis? Pakon taklik, Muhammad?" Geujaweueb lé Nabi Muhammad, "Kiban han lôn krék, Jibril. Malam nyoe lôn akan lôn jak perjalanan yang cukup jauh. Allah Taala ka geusiapkan kendaraan yang cukup hebat. Bagi umat lôn singoh jak lam padang mahsyar, mereka tidak kenal garis finish, jak sabe-sabe, muploh thon lam padang mahsyar, muploh ribèe thon lam padang mahsyar, awaknyan ék na geubi kendaraan. Bila umat lôn hana geubi kendaraan, Jibril, leubeh gèt malam nyoe Jibril bèk taék kendaraan nyan, tajak ngon tapak mantong, Jibril." Geujaweueb Jibril, "Nyan nyang gohlom na program, Muhammad." Adak hana tapeugah Jibril. Nyoe ka meukarat lom. Ngon burak ka lheueh meukarat sigoe, ngon Muhammad meukarat lom sah. "Ya Allah." "Ada apa lagi, Jibril?" Muhammad bertanya bagi umatnya, keu umat dipaki singoh. "Ék na neubi kendaraan nyoe, lôn hana pernah jaweueb nyoe." Jibril ka jaweueb laju, umat jih asai patéh lagèe kayu, alèh nyan itinggai lagèe tatam, kon tabi cit. Hana jaweueb lé Jibril lagèe nyan, barulah seunang até Nabi Muhammad. Baru neubeudôh Nabi Muhammad, neupeutoe keunan bak burak, neusilak ija, "Bismillahirrahmanirrahim." Neubeuet aki uneuen. Watèe neuneuk lingkeue keunan ateueh burak, keucundrung meugrôp burak. 4 mètè chèn burak. Geubeudôh Jibril geujak tanyong bak burak, "Hei burak, kenapa kamu chèn?" Ijaweueb lé burak, "Bagaimana saya tidak chèn? Nyang keuneuk ék di lôn nyan tho." Alah, hai burak lempang. Terima kasih sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.